fia fo ile neta ya ole o pele to folofa ma fatalo fatu ia matalia fia mai oe le tato po kalame masani le nei va aso taitasi ole le sona ole fa moe le so le ole atato so e masaili ai le sona no no nei ole nei fo iva aso ia pola fo se fina ngalo lo fa le tua ia e mafai ona fa malo si ai ole o pele ia mai mato au tato fatalia tu fa moe mautino ole aso fa di mai lo tato matai ole amataina so ngole so ia le aso no mele so ngol fenga ngabin mo se tato totalo e bala au dia ile ngole tu e fatasi mai so ngole ni vai aso no mātou te mai o langi lea ua mātou sauri foi e tala doile whātau lea o ngā o lo mariu mo i mātou. Amen. Au maua lea wanoa lea tu e whaafonga mai ai ia le mamalu o maua nei ploklame whamana mole ia mātou toflango neina lo whetalai mai. Whaongai mātou o lau whanau lea tu e awala mai lo poto malo o tamai o mātou mawhau. E tufa ma whaasoa atu lo whinangalo. Whaatai lea wanoa wa mātou whai e nei le sona o no lo suafa Yesu. Amen. Amen. I fia ni tai au e whaalau loa ia tātou whai aonga fōi o le suengo le nei vai aso. Ia le sunga le whengainga ia vino le ka le sia i pangpango. Ka befo le sunga le whengainga ia setu o le ekalesia ia whao. Ia lewa mātou whatasi fo ia o ona le ngate o ona i le tua. Ia whape fo le mamalo le tātou au whaafonga ni tai au. Toi whamanatu ia le au po o le au tū ato suenga leo lo tātou savavali ai o le maliu o le tali oti. Ma le whaamoe le lumanai. Awa o mea ia te tele po o whaafitauli le a onga o whina o pēr mai tātou le so o leo o mai o le maliu ma le oti. Ai, o le tala le leima le tala whiawhia. O lo iai le whaamoe le lumanai. O le so la leo le a tātou vava ai ai. I le au tū na ia maliu mo tātou. O lo tala noe whātatau i le maliu ai o Keriso. E sui tūlanga mo oi mau le wopeli. Leena whātau noina i le lua afe tau sanga taluai. E o mai lava i le so lo o tāua matu mau pēr lo nao ngā mo oi mau le wopeli. O le mau au tūpo o le tusi leo lo o mai e le matua mo tātou o suengo le vai aso nei. O le Ioane tolu, o lo whai upasuma whama whai upasuma le lima. Leo le atu le sunga le whenga ia vine na te whaitau mai. I le tātou matua tau loto lea o le suengo le vai aso. Ioane tolu whai upasuma whama whai upasuma le lima. E peon si tie lunga e mose o le ngata i le vau. E au ina whape nao na si tia i lunga le atali o te ngata. Ina ia le whano se tasi e whatu tua i a teia. Ai a maua le ola e whavat. Taua ia le maule lo wa autu ia so so ngale vai aso nei. Awa o le so manga ma le vainga le sa tupu le taina whenga tuai le o Israel. O tai mai Mose le o Israel mai le o ese mai ma ai kupito. O leo lo ia le vainga le pe afai tau iai i le whenga tuai. Ina o tape nai le tua le awale mawhaina whaole nai le o Israel. Ina ua uina pe whaongaina le tua ia ngata uongo o ina ile nua ile vainga lea. O iai ma le whiringa sa olo tolita ngata pe fia va ai ile ngata le sa wha tau lungo le lao. Pele ai mo tato. Alea tuatu le vanole la sunga le whiringa se tu se eto e whalau tele ia le vainga le mau ato e ma le ata te leo so engol niva yasu. Waftai, dei lo pea whai tātou te wawa ai le whamatalanga Yesu ia Nikodemo e whatau i le mele na tupu i le vao, i le nuo le tua, whai mai. Na si itia i lunga e Mose le ngata apa mea. Ia, o lato umana wa ai ai, ia, o lato una e maua le ola. Mai whapena, me whapena, me te tawana whai i le atali o tangata, o lo tala no Yesu i lona maliu i le sātau, e si itia i lunga i le sātau. Ia, o lato uma fo i e wa ai ma whātua tua iai.
e maua ila tau leo la pafete mai te wina ia le whaupunga le whaunga ina e Yesu whi mai ia maua e le ngata o le ola po le whaolitanga ai o le ola e whaavavau ka vele tatu te mai te wina le whaato muanga o le sona le aso nei pe bewa mtalanga e lua mea e le mawhai o na alo e le tangata wa maasane i tangata e le ngata o Amerika o tātou me mo mai e le mawhai o na alo mai i la fonga e te tau au no totongi o ele la fonga e a ma le melo na lua e le mawhai na e alo i le oti ai a whaila te tātou te wawai ia e te le aitia tangata o mawhai o na alo e se mai le la fonga ai le mawhai au na alo se si mai le oti o le mea moni na ma le mea mauti no o le pea whaila tātou te wawai le whamatalanga Yesu Keriso la tō e wawai ia Yesu Keriso le teime si ti e lunga po le teime i lona maliu le sātau. O la tūna e maua le awa noa mo le ola e whaavau. Lona winga e ai le teime alo ai tātou mai le oti, o le ola e whaavau. Ai le o le teime le nei lona winga se i vanga nā o tātou tau lai i a Yesu Keriso. Ona maua le o tātou awa noa i le ola e whaavau. Lona winga i le e ele fa mo ele au mai Yesu Keriso e uine ele mafano tatou alo teimli tele awala tam faitanga te alo mai leoti ai fuala au fe mai umi leona ia ai o mai leoti ele fa na alo ai e ai le fa mo ola le o ta o Yesu le vai aso nei fe mai o tangata e va ai le teime lifi ai lunga po tangata e fa tu ele mele na fa Yesu Keriso malana taulanga e mawale ava noa e ola i fa va lona winga o se wha moe nga sili o se wha moe nga maua lunga i ante uia a wha pea ele maua e tātou wha moe nga e le se a ngātau te loto e fua se tātou e whailu tātou sa lutonga lalang pea wha pea ele o iei se wha moe wha pea vaso a tola nei le la tātou wa ai ei pe o le tau wha ingo tātou le sona la tātou wa ai i mea o le a e mawhaino tātou maua mai le maliu Yesu Keriso malfiso ta ingo le maliu Yesu Keriso ia mal fa moe ona le naolo ia mo le ola fa vau ia ole pe ole va ai fa nati le na ile fa to muanga tato le son ia malona tau fa inga fa ftai ta wa tele o ni si o filosofia po ni se mana to tanga tele so ia o male o ki ola fia amen ia ona fa ia la ia le sa o tonga fo fa pe mo tu fa le la la ai ngalo ai o me ma vai alo ia le fa mo silia o le ola le fa va o tu na le tunga ma ele me fai ona alo ese mai tato o le fa mo le na pe ona ele au le su engo ne ku ata ato e uia o le oti malitario oti o le fa mo tu atu o mai lola le tato su engo no va nga mo le na tato va ia le ma mo le tua ma mo le tua le na au mai ina e mafai ona fa ola ina ia le lalolangi ma au mai ai la fa mo le ola fa va o la to mo fa to ya te la no la sunga le fenga inga bine se te tala fa la hotel a to ai mani le sona ta o fa no ta to o ina il va nga mo le fa so ni ta inga po mo le e kau wale se me ko suru tangata le o pe an fa kala o mai le wingol ka ko le so em whaingai alo I lau la whonga wa ai le whainga alo ega o le o sau la whonga ko pe wa kai mingi ai o le okila e le whaingai alo e le ngatai le otile ka kukia ngai tino le ai o le okila whalua okila nga whavau o le okila nga le ngmang maroma le nga mai e suwa moi nga mo kaku ia uangi o kako o iei ale o iei e sui kako sui tula ngai tato ia o le fsili la o whawhela nga whai e Yesu le vaena le ala e kau kala mai le maule whalinga suma tolu o kumal wata whai poe wata o ifo fo ia te ia I lanto uma o e no nofo I le lulangi e ua le tusi o lanto ingoa I le tusi o le ola le tamai maa moe na fasia a whawaina la lulangi a whaikaua I la liskanga magore o tuso whalinga o le tele mo symbolic o le ngangana whawhatusa o le winga la o le whamtalanga le tamai maa moe na fasia o le whawainga la lulangi o le plena le akua ma le fuafuanga ma mao le akua mo le kangaka pe a whainga
E kakau o ngā mai Iesu o le tamai mamoe. Lea ngā maka mai mai i le amakanga a le whawainga lalangi. E le o le whapela ngā maliwa i ol mamoe ai o le polokalame ma le fuafuanga mamao. O le whatulanga ina o le polokalame le kua e au mai ai. Iesu lea. E maliu e sui e le ngaka pēko i lano. Lawe, tala o sa no sunga i le whengai. Rono winga o le i whaia le sami, le i whaia la au, le i whaia le manu, ia manu uma fitolofi mawhele. Ai wa uma na whaatatia le tualan po kalame mo le tangata. O ia le o ta oto ele ato le alofa o le tua. Wa nisi teme manatu nisi, ngai loa lai le tua yang asala tanga. Le ai ele ilo le tua, ana ta pena le tua. O no le fimelo le fifiringa salot. Kai pepo meu, se kalo. Rua koe whale kongu le plan A. A lawa i lau fuafuanga mo le plan B. E whapenga uma i le kua malanga fuafuanga. E fuafua mamao i le kua anga me whai. Le awinga fuafua i le kua. Wai makau levo. E le ima fua i le longi i le msanga. O le mea ngā maiwha. Ngā sau masakangi maile langi. O le plan na le kua. E le i whaiaranga. Awa lewa ngā fuafua i le kua le wala i lawe e ngā ka pēa koi lalo. Pēa fia, me la ngā e whai mei le maule. A o le i whawa inga lalangi, o i la ko maia, ngā le ifo ma, kari kongu inga ia ai ngā ifo. Kari ora kusila whari ngā sumatoro, o la kau kala i mea tau tapo inga. O me kau i fonga, i le manu whea ima i la ko maia e munu kanga umalanga e o ki luk wharua. Le la e ifoila. I le mang whea i malona whakangaka au i la koula e kari kongu e Iesu. Ia e kari kongu e leo, i leo ki wharua. E le wheme ia kusio ngā ruenga e lua vupe lua sumatolu na ia Iesu. I langa pule tonu whaiko kasi. Nonga winga ngai ia le fuafuanga mai le amakanga. Ia e mai, ia wawai whaile whamau nginga le mea. I le mo pe te mo foi pusuma leiva nga ele fuafuanga mo le maliu Iesu na ia ana nga ia nga moa nga ia nga moa le whawainga la lang mele nga ke le peo mai saunga o le alofa o le kua e fuafua mamao mo le manguia tangata na nga ele o isi kai me kua ia nga kambai o le kua whasokanga kari le hai ele fai ele pepe o ngai ele fai e le va ko ngo fo mo ka waila o vam fale anga le va le ia fai esa o me koki e fa pele mo fai le le nga ke mangu e fa penga uma na ngono le ku ngaka e mangu le ku ngaka e a lufa i ngaka o mo fo nga le me Yesu o ver que se corre psumalim ia la ka o ko mai a le yoki gango mai e winga mai lea e whāngau mai whingi ngā ke tui e kui momoinga longa muli vai ai o ia ngā ke kui momoinga lu o le ana e anu le process le e ui ana bamangu mā loa mai e Iesu reo ai le yo o le kai me ku o Iesu reo ulore o le ngaka o le kai me le aso lei o le iunga mar kai me whawhango o le mea na i le winga lau whamtalanga anga o se Iesu voi lea e ku whaukanga anga sala loa o le se winga wa whioki umalalong mole ai longa e au malalangi ngi kai mga inga ka pe anga whapea e ku whauaranga ka e mea umanga whaikura whairo kuailo e ula whapea nga ka me siringa uma whairo la le nga whairanga ai koe muni mai lea kue wawailang kanga ia iloa e le amka nga wang sala kamai wa sawa e ka mo fia ku faki mai la ora makia ka wal makanga ele lava a ko sa su mai la fa le do o fu ka va malo e ka wa le upunga fe menga fa o fu ele tu ta va le ko makanga ele ka va me mangi un kilo ka ko fa ka nga tava ile koko le li fa e ta wa ia le va nga le sa o ia lo paso fo le wa o nei tatou te iloa ia a o le whawaina lolong a o tāpena le tuaran po kalamena a o i tatou te iloa e le whatau wha o ma e tatou si whanga le tu
ona ye te me ma se no fa nga ta tu fa mtalanga le wa stanga ta fa tova a ele fa ka va ka le tu va fa ka va ka le tu ele ese fo nga ma se po kala me fa pe le tu fa ta otu a o le fa va ina lo la ni ma fa sia ka mai ba e ala ona fa ona ta o le mele le ta ona ma tu fa ta va ni tanga te ya te ona ta o ile tu ta o ta to uma le tu na ma fo ta pena le tu le po kala mele a o le tai ona fa sia ma fa va ina lo la o mela ile vaenga le wa a ole o Yesu ile satolo ai wa uma ona ia tau ile ia ona so a toi ma ine ile mata upule lo fa ma tato ma o tu alo so le fenga a se tu se eto te tala fa lo tele le vaenga le ile tai moanga o satolo po a oluma na ia le satolo keriso pa te lo pa fa e tato te to e va ile titi ile asolena tanto va ile vai mo tanto susu a talun fa va ile tanto te mawai e moni fa maoni ole fufuanga le tua na fa tanti ile ia na fa ya la le fufuanga le tua e o vo ya ina litinu tangata Yesu o muni ta ia ile fufuanga le lona winga na fa na uma ya Yesu o lona unga mali na ilo a o lona la fitonia o lona tau unga o lona e mali a le sa fa anta mai fo I tengo fenga tua I sauninga fa fa ia mamman we fasia fa sino uma ile mali Yesu ya ile yo fo ala ina mali Yesu ma sa no na ia tantala no io na so io perfecta tu deva ai I mau e tu mai per Mateus mo leono Mateus mo fit o le tele o la tu tan no anga ta u lo ia Yesu e o ia maliu o ia na fa na u mai maliu ia to tu le so todo tele o taimi na te fa matala ino no so o le mela e ta u ia te o le tele o taimi e fa matala tu ia Yesu io na so e pie te ele au so e pie I lolo lato mafo ia ele tali ona a fai o lato mesia lea o lato fa ola lea o le na filfidia ele aia se ele te tauna ele te tauna maliu ia ai ole vainga ta wala ile tala te tauna malama ia le so o Yesu na fa nau mai lava e maliu o lona maliu e fa ola ina umai ma fa taunu ina umai ia le tele tang o melina tupu fina tua le sa faata e fasino I lona maliu o le meta wala e tauna ona I loe le auso ia ole maliu ole fio mai Yesu na fio mai e maliu mai ole luila mo ole tele tang e ai o tanto langona se lo tanto fa winga ina o lo tanto tua la fai tanto te ma tawina fa mai Yesu no sawe na sawa o te maliu ma fa ola inta al tele tei au tanto ma fa o tanto o ia Yesu o tanto manatu le so longa le ya me uma ai man to mo ia ele tei mina fa mai Yesu I lo na uso o tele sawe mai file mo no usa mai le per lo winga e tei me avese tanto tanto manatu o le aveo tanto ma kerisiano le aveo tanto matangata lo lotu mata kwa ile tu e taunga mali ele tanto savalinga ai o le uto e au mai Yesu le ai o le aveo tanto matangata lotu o le aveo tanto matangata kerisiano o le tanto talitonu ya teia ele file mu tanto savalinga tele fa fita ai ia le fama ia le fama nu yanga wa umana I tu anto fa fita o lo ia le fa o tanga pe fa pena ia le va ile o langa anto Yesu Kristo lo ia au mai ai ia le lui lo na uso ia ele o sawe au mai le file mu o lo sawe au mai le fa o tanga au le na fa o tanga ele file mu le au mai nga lo no winga o leva na au lu mana ile santa o leva na lo Yesu e tinga ina le mele o ia ma fita to te va ai ile lan fa matalanga o ile fanu fo ile ke semane na matua ole ile tua o mele ni tem a fa ma fai pe a fa ma fai no winga to ya a le ma fai Yesu ona tinga ma fa talo no winga lu foi mutato e tele io fa talo na luenga tele foi fa fita o le tato savalin ia ai ole maliu Yesu to au mai tato e ia fa fita o li luma
ia ai lo utu atu le manuia o ta pena lo tatou atua mo i tatou whaftai. Amen, whaftai. E siwi whia ule mai i le mele. O le mea sau noa mai i le li ma whakulanga e le kua. E le isi singa koe suia. Amen. Wa mele le kupu e pekelu. O mga o pekelu e suila. E sui Ko mea la e kala ngoa ko i e sua me su. E uinga. E alu le kari ngaka i o Jerusalem. E whakinga inga i e to i nam whaitau lang sila me pekelu. Le e su e le kupu le mea nga. Ia ma mao ale mea nga kupu ai. Fai mena o kala e sungu whai pekelu. Satani. I ngā rese ia i o kua. Le winga le mele ka mo mo mai le peong sa ngor fai fa. Le ngol pro kala mele ku. O Yesue. E sa e mali mo ngaka. Ele mo fai la polale. Ku sa lu fa nga e sa kangi ia le ma fa o Petero. E fa ngaka i longa. Longa la ngongo ma fa peke le. Po ai ero ke oio. Le me ka mai. Ka masao ka mai e. Ele or me nga ya eli Yesu. Fa la lo ma fo la ko ka ile la ku mo la ko ka ile la ko malos. A le mele ka va kala go Yesu le. E fa ka mu le mele mo sa wa. Le mele yo le va nga le ile foi pue. E lua le am ka pulava le sumol fi ko mai wo i kala ya. O le atu ina atu le atali o tangata i lima o tangata. Ia, whai mero le mare ko iwa wai po tots fulu o tolua. Le ewa me o whikaukalai. Wa le isi se whesiri ia. Ia Yesu ingo whai maikala Yesu le i hoki ake o ai. Ai, wa le ai se whesiri. Ma whai sao Yesu, o le mea mongi ala mea le kupu ia oi. Fali mai pe mongi. Au le mele wo musu le awa fe musu wa i o la kulangonga. Ai wale kar ko winga le. Le kalainga ye kasinga mele kupur ka ku savalika. E o ile kaimingi ile kalangoinga ko fio mai Yesu. Wa ia ka ngaka wo fesu ia i o la tulangonga. Ile kar ko ngunga le kuspai. E ko fio mai Yesu. E koe ku mai le kangaka pea. Pea ka kongu ia Yesu. Ua fesu ia ia kangaka o la kuna ngonga. Whaale tangata. E o ngō markat kongu ingora. O kuspaia. Pea o mele le kupungi. E le suia e seisi ko kako. E mea nga whai mai e i le pokalame le kua. E maliu, e whaangau le keriso. E maliu le keriso. E toi tu mai le keriso. E wina e le lang. E koe fio mai le keriso. O le akoanga ngal whaukanga. E le sui e seis. Le alau ka kukarongoi ngā whun ngā vaianga. O le kai muanga ngā o sa kaulo le ri. Ua umanga. E le i pau riu le o le ia. Pe on sa ngoro i whau. Ngā wha makala ia Yesu o ia. O ia eki. Langa o langa ruanga le ngsa woi. E la mvea ila. Kasi ale mafuanga ngsa o Yesu lalangi. La vea ele kangaka mo fa fangonga o le oki o leanga. Leanga sala ele isa o sui skula fongo. Wa isi leanga ka konga le fa sela la. Me wole ko ngale. Ula fongo ele mafuanga ngal sa o Yesu. E mari. Kasi ale mafuanga o mari Yesu. La vea ele kangaka mo pa o ku fa fangonga o leanga. Leanga sala e fa ftai. Ya wa o mai moanga ia mfai ona toe la langai ia manatu mafina ngalo folia e fata tau i onga ne tu spaia ia awane i ese o ese mai ai i le famtalanga tu spaia e tita ia o ina tato muni multa ai o le mafuanga la le o umal fat le tato va ai i fata i moanga pole no mana i o sato le o tato o mai i le famtalanga le fa Yesu o uma Alo sunga le whainga vine la tu la venua lea ia whaso mai sunga le whainga setu se vaenga whai ona whaupopo ai i le vaenga leo le sosu engo neve asi. Ja, ke lo le kako ke kalango le vaenga le sorda i le maule o le kusi o ione sumula iwa. E whamtala mai ai iwa. Ia le maliu Yesu mulunga ngai i le amaka mai o su enga o Yesu. Waku ia pilako. Ia. Ia aku ia tangata ma moli atu ia le lako ma. O le mako maua whasa kaulo ia.
Yes. Kau fasa kau Yesu tanga tayu taia ba mal maloloma. Ya. E me ka we la voinga ila wa ile vaenga le. Mai wa umana fa tino le finanga lo non tama. Fa upula fa. Me saulo ngaka le o voinga o pila. O aku ngaka finga wa ko fasa kau lo Yesu. Ai merkala pila. O te lei loa se mea. Sala nei tangata. Koe sau fau poeong. Koe mai akala le kasia. Na pila. O te lei loa se me sala ai o ia. Ia whamelo le i o le whamkalanga le i fau poe valu. Ua sili le makau o pila koe kangaka. Ngai lo ngā whai o le mea mio kongu mali mea sa. Ko ke sila fiari. O isi kai mea e ufiufi ka ko le mi ko o ngor fi ngonga male ka mo fai o iskanga ka ku le kai ka ala ya kai ka le me sa ka mo fai a u ka le fai o ka fai le me la ya Fe me ka. le fa me ka e fa penga u ma le me le na kupur kai mi Yesu fa me le ram talanga ile e ar kala Yesu vela pila con fe Yesu il faut pas fou le e ya teule le pule e fa sa ta roi oi mo fa sio ke oi ma fa ola oi ile kan kongo ale me kai mole tai mole pa seka ma ko le or kai mole pa seka or ko fa manga kola O le mele nga fai le no ai ku pito le lave inga mai ai fa aka ia Yesu o ia nga ke mai le fa ola fa tanga ma sa ko ngaka mai le kai mila ile fai pula suma limo wale fia fai tupu ia ka ngaka ia Yesu ku sa ole fai po suma lima ku sa pi fo linga mai wala langa ka le suma ko kupura ngo kango ya pila ko kusit me va me o le tupu tangata yu tai ai fai mai ka le ai awa awar ku si ai foi le sema ko ku fai ai ku si ai o fai mai o ia o le tupu tangata yu tai ku so le mena o moli mai le faule o le fai kupu ka ngaka ia le kupu le au lo la ku la nga fa nga mai nga salaka nga fa nga mai utai o kanaka ukaia e ui mai fin au kupo le lalo la o le fia fai kupo ngole mau lalo le wala le la ui mai Yesu o le mau lalo ma o le wala sa o le fia fai kupo e ko ke si la fia va pe nga le skuna e musu e alu lalo e musu alu me mau lalo e manga o kai ke pe mengi e manga o ka que le versa mal versa ele leva ele manga vole ngufo faixe ele ka ua que ele ka ua le kusa pole ale ma wala lo wai ai Yesu lo wai o le siri ngan ka nga i por pesore ai Yesu se ai ngola se ai ngofia ole menga o kupu ia utai o musue e karia Yesu la ngai mawalalo le wala le ngai ma fakava malisima ele ka kau se kupunga ngamali ole menga le o mga kuma mai ai nga o la Yesu lunga sakau o me uma nga vavalo mai Isaia o Mika nga fakau mai ele nga wia se so ivi ele kufa foi longa ofu o me uma nga o lunga sakau nga wakangi Yesu se fiei nga vakula ruinga kamba faingwa nga o loa o Yesu o umaranga manga o me Yesu o tonu mo mai a o le winga o whamkalanga lea o ka o le mea lea nga o sawa te la vea i ka ngakangsa o ka o le fuafuanga a lo o tua ma le ainga atua o le whao leinga o ka ngaka o le loa i lang sawa ma e le aila se isime
Whawhkai le tua. Whamai ai le kua lawe ingor ngak. E le iai se mangu ngā mai e sui a waiwhai mai whamkalanga kuzo e pen. E le mangalo se sila. Toto manu. Toto manu a o le kaulanga e whai koko mangu. E whaaka e le kama i maa moe le tua ngaki a veseanga. An salalulalang. I le kaukala ia ion. Whauta te mai maa moe le tua ngaki a veseanga salalulalang. E mangingo ar kuspaia. Whawhkai e Yesu. O le kangaka e whai mea mai a. Leile mea ngā uia ki ngā whawhikauli amsia wae o al sākau o la ki ngā inga a o koe kaimia ngau kau ngu langa fufua mai ua maia o isi kaimia ere mai e kako me whai e whai are mea ngaka ero ngā kongule umatau sang e whai o isi ngaka ngā lua ere ka resia mi mika ma oso la mkanga kofi ngā o e la whakausanga wa wheari ia o mo whai mai whamawai atu lau sunga risia whawhkat aua le pasoa whaftai te loe e tele ia wa inga matanga o fie tātou te maua mai vaenga lea o ua uma po o tau no upo o mai a le toi upo Yesu i lunga le santa uro ai le i tōla na mana wa a ile vaenga tāu o te fia au mai e so ta i male whaoletanga pia whai te mai tau wina o le maliwa Yesu o le vona walo ia mai le whai mai whamtalanga mai ai le vavawa ai le amatale lalo ai o mai le tusi o kene se tausu mai ma le ana toi walo ia mai ma toi whamanatu mai ele tua e whanau mai tamanatea tu momoina le ulo ngata mai ele utatonunga o le tala le Yesu o maia e o logo fasino ia fatau no wino le valo anga le o lunga sa tau na matua tu a Yesu le ulo na ngata e te maua ia le wingo le whamatalanga na i le tusio a Ioane suma le lua fe upe toru suma tasi pia fe tātou te vava ai fe mai ia le whamatalanga o loo whaasalaina nei le larolangi ua tulia nei le alii o le nei larolangi ia pia fe te me tau wino le talana a Yesu e elo tatonunga laua whaasino le teimi e whaasa tau o ia o le teimi na finally ua leto i eise awa no sa tani le langi ua o leo na leo tu mo momo ai mantua e mo ia e elo tatonunga na tuia sa tani mai le amatanga ai na ia ile awa no sa tani to e alo le langi e uia laua limited laua wha ititia ai perfecte me tau natu se yopua fa me whamtalanga ia nga ia tu ia le whanau ale atua i le langa ai lua koe misa lono winga laia sa mawale wano sa tania e whelo lua ima lua tu le langi ai ua whaititia ua le toi ia ilona tu langa sa ia ai mawa ai ina ua o Yesu lunga santa o ina ana tapuni aloa ia i whai loa o leo whailo maritana Yesu ua tu lia nei le alii o le nei la le winga ua matua ua matua whaangata ua le to Yesu ava no satani o le ua tui mo momolona ua ngata lona ua tui momolona ua mai o le winga la o sa whamatalanga ina ua whai mai Yesu ua taunu e le ngata ua taunu ula tātou whaoletanga ua ava noa whaoletanga mo tangata uma mo tātou italia ai ua whaangata i fo ina malea ava no satani to ya le langi o le lo ua tau mai sa ua le to Yesu ava no e toia to sala mo mai yelo to dunga am to sala mo santani lu mato sato ato no Italia ai o le taimile nei o le maliu Yesu botu mo moi ua ngata lo ai so na va no mo le langi ma le o le favau o ye le tatu mo le mfaino to ya o no to sala mo santani mai o le winga na o la va ai il fapunga le tua o tau nu o mai al faltanga man tu o pu le Yesu na fa ile amatanga o le fofonga o mai uma le fofoanga fa me wale leia ai o mai foi lona ina o maliu ia o foi o tau nu mai a foi faltanga o ato ma le lei ai sililea o tu momo ina le uno ngata o le to Yesu na vanoa o Paulo me le la fa ye satan ia o na o le fase ina lisi me ta o le ile o ila va ai le sona ile taimile o lo mantua e ai lo tatonunga a o fasa tau Yesu sa tau mo fai malo sia satania e au mai lalo
e fosi Yesu ya e sau lalo wa faola yante ya wale tau nuula le faola tanga e tau fa mitalanga le tutonu le sona le vaso ni fa mai e le o faona tau fia Yesu mai le sau lalo ai olea lo fa le tanga ya ole lu ya la muta to a fai wa e loa e na lofa na mo ia lofa le tu ia tanto o le ala sautani ya amen ma tau e tau fa mtalanga fuile ma sanita tu le ane sufa mai ya ia lofa mai tau ia e pa wana ole ma ole me ta tau te fa ilo tu ai wa to tanto o lofa ile tua ilana mele na fai ile me tau tia le fai le tu mo tanto wa mio le tua ya faftai mo le no ma lo faftai wa ma te ona lo suma fitu fa suma luana e fairita la fa aula tanga foi na ma fai Yesu na fa aula sta lo le fai ia o le ta o le famtalanga ana fa apela se me e fa aula Yesu ia la o fa sala ina la langi fa ele ese fa alta ia fa aftai o le lofa le na le tua mo tato o lana fana ona ta o ma o pale ali o nga lenga mana ale tua na fai folinga fai fatusa o lo tato matai o le langi le vai nga le fa solo mai o fa solo fa ngol so ngol ne va solo so ngol fenga setu e fa tau ile autu le autu mai nei le autu na ia mali mo tato ile fa so o le ne va se e to e fa lo tele mai moanga fa solo fa ngol tato so so ya fa ya fa ia le fa mtalanga paulo le Roma ono alono fa peluso mal to tongi le o le tongi o la masala o le oti lono winga o tato u ma tanga sala ai o e tau fo ia tato le o le oti al tato fa peitai ya ile fa mtalanga Yohane o ya ile tuso Yohane ile fa mtalanga Yesu ya Nikodemo na ia le fa mtalanga ta wona le masani tato au fa pe lavana alo fa maile tu na lo au mailo na alo to tasi male fa na no ta ingo le tu o tangata u mai alo lo fa te ia ma fa tu te ia awane ia awane fano longo ba fita tu te mai te wina le sa ta wel tanto fa so o le maliu Yesu o le vana ta pena mai le amatanga fola mai le taimi e tena ai fa ata le taimi o fenga tu ai toto man le na ta u sunga fenga o tangata na ngasal le taimi o le fenga tu ai e ma ngalo ile toto man wa fa mai fam talanga e pe ele ma ngalo tato toto na ai paulo me o fa ata lo tato tanto nunga lo tato tanto nunga ya e ile muli ane maliu lo tato tua mo tato mai ole mesili na ona ta ua mo tato e tau no tanto lo si va nga ta ua ta wela va ai le asole le ta ua tato ile tua foi mai el fa matalang a fai tu sa pena o to tasi tanga sala e maliu wa Yesu lo no wingo le ta ua na o tangata ile tua lo no winga ole maliu ole maliu o Yesu ele fa pitoa na unia na se tangata fo ile to anga le lotu tu sa peta to tele to anga le lotu ai o tanto lo matalia Yesu e te tawona mau e tanto ole fa ole tanga le mai ole lu ita ua ia te ole afo ole mau le fa i we le sono le aso le fa ta tu tango fila e tau loto le maule le Yohane tolu suma le ono ai ave ese ia le lalo langi e tu e tanto lono winga e mfreno tau loto a wau fa pe la vona lo fa maile tu ia set lono winga a no fo la ma tu personally ia le tau le tala le a mo oi te le lo po la si lu e si lia tu na lo le lu ina wa a fa ye te langona le mena na maliu Yesu e te no fa va pena maliu Yesu ona wa ia e te tau no tanto langona fo ilo ta u olona maliu ele tau no fa ta e lunga le e mliu wa te le tangata lo fa mai ia maliu Yesu mo tangata uma ai man tu ele condition na ia ina ele fa no se tangata ia tangata fa tu una tanto le fa tu lo maliu ia e mai mau fu le
le maliu Amen. wae o le tele tangata o lo whaongaina i le tatonunga fui lea once save always save le mau lea a whemai wa maliu Yesu mō tangata uma ai ngalo ye o lo i ele condition nei na o tangata e talia ma whatu atua pauna tangata e au ngā i le maliu o le maliu e mō tangata uma ai lea o ngā le maliu ia pēa le whatu atua ma e alofa ia Yesu Keriso ia o se tau wa ai na o Yesu na maliu mo i tātou uma ai na o le tangata e tatonu e au ngā i ele maliu luna winga o le tā ua le nao le sona o le aso le toelu i tātou po au ngā e i tātou le maliu ia wa ele aise au ngā le maliu ia pēa tātou le tatonu tātou te le whatu atua foi ia mau tātou wa mio i lea mio alo tātou tua whaftai. Amen. E tāua wa lisi vaenga tāua le mon mai nei wa le mariu Keriso ele toi mawhai ona toi se toi mariu pe toi yesi pe o mele sa tu por whenga tua e manu aso uma wa lava ma toi le mariu le Keriso tasi tasi ai afe pe fa lisi vaenga na wa matua i lava ma toi o whatau no nei le whaoratanga ma le whenanga lolofo le tona mawhoi ona a fia mai Yesu i lo tātou laulang ina ia sa ili ma whaola le tangata o le ilo le whamawhamtalanga le luka suma le ilo kai puse fuku le o le wala mawhoana na fia mai Yesu le ngata e sa ili ai whaola o le telo teinu kako ngawa sa ili mai koe mai reko ako koe whasioki kongone sa ili mai ele sa ili mai faola se mi koe pinga kongwe yang koe folwera ia ale awala le tua ele ngata sa ili mai ai faola me ia taua wa amanino mai ia ona fango fiele o le ngaruenga male ona ngai le tua o tato ia ni o lang o mai le vanga mulmuli le tato fai u ia lo sunga le fenga vini ile vainga le e whatatau le winga o le angsala po to va ai ile malusi anga o le satauru ile mawhai ai o na whaato ila loina le angsala te loe e mire ka mwhai le poskolo e whai loa kule kala leia le kua whakau ka ua sa kaulu ai pegua vele mkau ko sa kaulu i tangata kone o se me valea hui le e pihori ngā la ele ngā koni ko me vea de so pewa o le ia ka ko kebi o le mea le ka whamkala mai whai mai ia whamtalanga o le mta upu le sata o le valea le ie o Malaia o le mea siri la ngā Malaia o le upu le Malaia ku saua ua whaafsanga i ngaka malonga whaasalanga ua kofor ngaka i le kes le e awenge i whakau i le karkongo inga o sakauru ua makau le karia inga o sakauru ua musul whaola ua whaorkanga no winga na o le whaafsanga i le whaorkanga o le whangu o le mea le ka wele mau wele mau o le mata upu i le satauru o le valea i e Malaia o le mana o le atua ia te i tātou ua whaolaida e se la le mangai o le mainga e Paulo mai leo Paulo konito ngā kawa lea e fia Paulo Malaia walanga e muso e karkongu le whaorkanga la ngol whaorkanga whai e suta kaulo e le whai e seisi mea o le o e suta wanga le o e suta kaulo e le iska whaorkanga Amen. Langa o whaorkanga o kako, ngā kapenga i e sūt whaorkanga, e ka ua voila ia, le melea, mai o le poto le lalulangi, o le valea le tua langa o le poko lalulangi e ngaka. E se longa e mama ia kulikingo mai o mea, se ilonga aku wha kupu le o le fifia ma mokingoa, ave mai e vau palusu markasi le ua, ke fiamu. O lo tātou poto o le valea ua lantou le iloa ai le atua. O le fina ngalo le atua ia whaolaina i le valea i le tala ina o le whatotua. Amen. Ea, kusana o kako iskei, e lau ia kanaka kako i valea. Pea kako wako e kau wako lea. Le kala le lei e whatau whaotanga sau lia ke viso. Ai wa vela ka ko valea le finga ngalo le ko mar ka ko foi ngalo o le wala nga mo moli ko fa ka nga ya la ko o ka ko kiu kelma
e kau kanga le yo mai pe usa pe mo ke vale ai mai ka ria fa ka le sa nge ke viso sa taru ia o le tangata e matau e tai lava i le maliu Yesu ma muli e faia le fina ngalo le tua o le maliu Yesu na ia maliu ina ia fa o la ina ai le tangata o le winga la o sa kaulu awa o le winga o le sala pa on ka ko le sala le ka ko le mo tolu fa o ila to mo e faila sala o soli le tula fa o ka ko uma o le ka ku ke o la langi o kai mi mai pa ko la lo nga kai soli mo kula fo pe ka o la ava ngole sa tau lo ke viso o mai le so o le aia nga le mariu Yesu mo ka ko o le mela le o le feule o ke lo le ka mori mai e ia ngai vai nga ka ua le o mai le mele o le ka ua le mariu Yesu mo ka ko le o mai ia vai nga ye lima le la fai to wina tu tato le soda sa tau faringa e te tau anta to mantua mo sa tau o le faalinga sili o le amio tono ke viso i le ansala lua o le sa tau o se faalinga sili o le alofa o le atua i tangata ansala tolu o le sa tau o se puna vai sili o le mana na te motusia le filifili o le ansala e ama le lona faa o le sataro wa na o lea lava lo tanto fa moe i le ola e fa vau malona lima o le sataro wa na pau lava lea o le vala au e te atuai le fau valenga i le lumanai ale atu lau lea wa mangingo al feo al falka wa mangingo ana e uia i le winga o sa kaulo o le ansala a le winga o le ansala o sole kula fong an ko saula Yesu e mai mele momua fai lo mele a mi kongu si se le ku lua fai lo mele lo fa mau ki ngoa o le ku ia ta tolu e ka mai ka ka sala o le puna vai le o mele le male lo fa si le ku ka ia ka ko vai i se si ku pa wa le o le wala e ke e wala ka i le fo valenga ale a kula ula ule ka kukeia amen o sa ka ele ia se spola ele ke e lo malos ele ke lo poto mo lo wata mai le malos lo langi le ka kukeia amen ia nga fo valenga ma mer ke apolo le vai mai e ke nga wa ngoko Yesu malanga falkan e ala ile sa ka u pa wanga le wala ke apolo ma nga fo valenga ma vai mai lo mai Yesu mai leila le sanga ka o fa le ka Yesu ya fa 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 talanga fo ile ka tia lo fa pe lo sulu fa sa to lo ina fa ta sia tu so le ko lola ia le o ke viso wa le wo le to ni ta to wa le ki fo ya feta la Yesu la feta la fo ile o ne o le ala o pumoni ma le ele ai se isi awal le se isi o pumoni le se isi fa o tanga mfai ona ma ka ko ma fai le lenga le va ta to ma le to wa Yesu wa ma le sa to le na ma li wa Yesu o mai moanga ia ma le va inga le ma eta wa ila le tala noanga le fo le mo le ta pu le fitos futon fa ringa su fa ringa fitu fa pe su to lo su ma fit le ne fisilia ia wa ia la ka ngaka la o fu mai o fu sina o fo i o mai ia ta wo yo le tali na lo e la to mai na ta o la to o fu le to ta ma mo o le mele o la to lu mai o le no fali o le to o la to o no fo ia te no malu le au po o le te fo le no fali e mau mai la to o le fa mo le mo ta to le fa fo nei so ngol neva yasu ina ia ta ina o ta to o fu to ta mai mo o mau le va no amen wa o lo na ta punia le va no le o le lo fatu no le to mo ta to io na le to ia lo se ava no ele ngata na e o le lo mo mai le oti be mo mai le oti po le to fio mai o lo ta to ali o le so le temi le fa on fa il feeling ina ta ina o ta to o fu ile to ta mai mo paulo le awal ma wa ta to le langi ma le ola fa va
isi awala o lo fa asa ili ele la lo lang le o le awala ni na tus pa ia wana o Yesu lo tato wala le lang mo le atu le nga fa tele mo fa avno ina mai lo taimi se so nga fa pitole ni fo iba yaso fa mo le tato to fe lo ai ile va yaso lo manai le tato so por kalame lava nei o le sona o le famo mo tele le tua ya o le wo pele fa so atu le tala le lei se wo se ai tasi o lo ainga ma so seisi e te feilo ai fa te tau ile fa o tanga no fa ia Yesu ma le swinga i lo so fu ma ola o ma fa ia tato ona mo le fia ma le mauti loanga ma le famo le manai fa stai fo ile au finga venga mo le fa so ino finga lo le tua ne ya vai ngo le ia silon fa stai le tua mo le mautinoanga mo e maule o pele la tatu tutano fa mai ai tatu so ngone so le tua fa stai tele i lo finanga lo lofa ato ai mala wa fiong paia lo avea mata iala ma fa vai o matu wolang ya matu o sanga vali le olanga ma ne la langi pong sa lo matu ola ma so fai fa manuia la o fio i la to umo lo mfai na fa fonga mai fa manuia mai la o fainga renga fa manuia le tua sa valinga o le neva yasu so se vaenga o le ke lope lo o ti ele nei o nanga le tua ia ia la fa manuianga fa mangalo i matou le tua ia o mai matou ia taula ia tu la matou va ai le sa tau kiris pau leo lo matou wale le langi mai o la fa vau lo lava so fa pele Yesu o matou talo tuai amen.